Apay, akastoy ti biyang. Agrorotap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidak. Diyak makasapol iti solusyon. Apay, nagsipgat ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at altaluntunag. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, naatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang agbyag, itinasayat. Ti pagpayan, tiragsak. Tao akmat, gam apay, mailidlidingak. Apay! Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggal luwa a manakanak at daipos na apagkaak. Iti kada sumangbay arabii at da sumaruno aban nawak. Ket iti tunggal pan na kay dugmam no tangaden tayo ti langit at dalatta na bisked at akyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot iti dana ti biyag. Don't forget to like and share and subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita, kat impatulod ti pagayam, ang nagpailingad itinagan ariko, nga iti agdama kat adda ijay Saudi Arabia. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, awagan naklatan iti Rico. Addaak ita dito'y Saudi Arabia, tanapagasatak ang nagbayag dito'y kalpasan ti adu apan nubok, nga iso ti kayat ko nga ibinglay ita kadagiti dumdumngag. Umunay ti amin, kayat ko akablaawan dagiti naayat amang tartarabay iti programa yo. Apaman ang nakitak iti YouTube daytoy a drama, nagpaiduma ti riknak, takaslakit din nagsubliak iti kinaubing ko. Daytoy ngamin a drama ti kadenggan day di apong ko idi ubingak paylaeng, ket makipagdengdengegak meten. Kinapudno namanang, nakapagsurat akon idi agtutubo ak paylaeng, ket nangegak meten idi iti radyo ti insalaysay ko apadas ko. Ni Manang Remy pay idi ti agibaspasa. Kat ita taadamanan daytoy a drama, adamanan pagliwliwaan. Kat kayat ko manen ti agisalaysay iti padas ko, babaan iti daytoy a programa. No ingad mo ko matinagadal idi adak pay laang idi balasiw taaw, nakalpas ka kumarikaw, ngam sabali mo't ngamin tinararamid mo anak ko.
Anya kayo umutan? Day tamanan ti sideryo kanyak. No saan kayo kumanagsina ka ni tatang? Saan kumamot akastoy ti biyag ko? Rico anak, amom no apay anagsina kami kan ni tatang mo. Nanang, Nagpamilya iti sa bale, idadaak iti abroad. Ad-ada pinili na ti may kadwa pamilya na. Kan may sa, ado ti putot ni tatang mo iti may kadwa a babae iti biyag na. Iso adya kung nagtagtagari ide, takaasimot dagiti kakabsat mo iti ama a mairaman. kat saan ka kumamot na nakiasawa iti sa bali, nanang? Oh, di makulak ko may ti danam. Saan kat ni ti sidong ni apong? Rico anak, uray pa'y nga taagluwaak iti dara iti panangsidir mo kanyak ita. Saanan a maisubli ti napalabas? Napasama ken. Kan may sa anak ko, saan ka mo't abinaybayan a? Ad-ada mo't asyak tinangipapa ay iti amin akasapulam saan ka de? Iso apang nga asim kumamot. Di na konsideran. Adtoy, kwartam da itoy. Alan anak ko, awata mo, tadapay naskan nga ramidag. Agyaman ak, nanang. Naala, panawan ka pa'y ditoy. Makapaunga ti kastoy. Teksak man kit di ti kabsat ko kun ni tatang. Agkit dawag kan kuha na iti textmate. Iti kasta. At dapagliwliwaak. Imbag man ta saan ka busy ita, Len? Imbag ta sinong batam ti awag ko. Naira na nga awan aramida. Sika, ah? Sigod-sigod para lang iti text ti load mo. Nabita, imawag ka pa yan. Kaya't ko lang amin tatakasarsarita na. Amumutan ti kasasaad ko. Imposible mo ta sana na ibagakan ka ti kabsat ko ita ama ti kasasaad ko. Saan man? Naibaga na kanyak? Naimbag, tanasingad kayo mat kadagiti kakabsat mo iti aman niya. Awan mo tinasayat ang mapasamak no guragkit din ita. Kasi di ka na yung ibaga ni nanang ko. Awan ti basol dagiti kakabsat ko iti napasamak kadakwada ka ni tatang ko. Tauray ni nanang. Adamutin may isang anak na iti nakidinaan na ita. Kastagayam. Kat imbag man ta saan nakakagura, kat amumat kaanak-anak ti kadenden na ni tatang mo ita. Apay kumakagura ka ngay. Maragsakan ak paikit di ata nagbalinta na singed. Kaya't agyaman ak iti kabsat ko iti ama, tas ika tinaitad na textmate ko, iti nagkidawak yan ko na. Agyaman ak unay. Ano maya ti martilyo, Rico? Handa kamin pa kasapula kay di balay tatang. Iso nga umayak ko mabumulod. Nagadayon ti umay mapumulutan. Italaod ti pagnanay danyo ko ni apong mo. Kan makadanon ka pa lang dito abagata na bumulod iti martilyo. Awan mo't nga rin tinabulod ko kadag iti karuba mi tatang. Ay, una yan. Sa payawan mo't lang ti tools ko. Ha? Kanyang iti pabulot ko kun kaanak ko. Di mat adaw susaran nyo iti. Ay na, saan ko ako kuwanay jay? Pinulot ko mo't lang kan ni Bayaw. Ti ama ni Len? Wen, tinasayaan, mapankalangan di tayan dalin. Agam-am mo kayo mo't saan ka de? Won, tatang. Malan, iti kalangan na pumulod iti martilyaw. Awan ti may pabulod ko kun ka, Rico.
At iti martilyo abulbulodam, Rico. Agyaman na, Glenn. Una yan. Nagsamiton ti pa nag-isisam kanyak ni Len. Oh, apay akit kita anak matlaptan, Rico. Aha? Awan. Awan, Len. Pasensya ka na. Dito'y pa yun ti bimuluda kiti martilyo. Awanan yaman na. Amano kaya't mo tagmerienda? Nakababayin ka dagiti kabalay mo. Awan kadwak ita dito'y balay. Agmay-may saak. Kasta ka di? Adangami na panandag iti kabalay ko. Amang ano inton bigat na pahilaan nga agsubli. Ka iti day di agundaway, ada na pasamak kada kami iti textmate ko, akaanakan ti madrastak manang Emmy. Nga uray no awan met ti relasyon mi, kan saan ko met nga ay ayatan. Kat nagsikog ni Len. Naamuan ti kadandan na ni tatang ko asyak ti nakasikog iti kaanakan na. Kat iso tinagko na atak derak tinapasamak kada kami kanilen. Gapo iti bain ko iti amak, nagtungpalak iti kayat ti madrastak. Kinasaritak ni nanang ko, ngam ko na amakaamu kanon ti amak amang pakasar kanyak, ta isumot ti naggasgastos kanyak, agingga adim makkelak. Tapno mairaos laeng ti panangikalaysak kanilen, kapilitan nga imutang kami manang. Len, sa nga 10,000 amin tinaurnong iti parwad. Kurang pa nga ibayad kadag iti nautang iti panagkasarta. Ta ultimo ti renta ti bado ta nagkasar, inutang ta. Anya nga rod ngay, alangan mo tabaybay anak kat masikugak nga roden. Kan may isa, apay na Len, mabalin ka di. Saan kumamot akas ti panagsasaum Agpada mo't anagayatan ta tinapasamak edi. Allah, isidir na pailaan. Makapasurum. Ala. Puston, saan arumbang agrikyarta? Katni, kakaskasar talaang. Kan may sa, amangan no makaapektar iti sikug mo. Si kamot ngamin. Ala, huston ko nakmat. Tinasaya at pag negosyo talangan dahi tinaurnong ta aparwad. Barang maparang ay ta, kat makabayad ta kadagiti na utang ta iti kalay sata.
Anya matan. Awan lata. Imbes na makalungaw ta. Nakarkaro mo tan na ilumlum ta iti utang. Kasano? Amin sa mo tan a 5-6 kan lending. Inutanga mo. Len, inaramit ko ti kasjay. Tap nagtultuloy ti operasyon ti intakter ta kantina. Tirigat na, nailumlumtan iti utang. Danda ni awan pa yan maiyapoy. Nagrigat yadda pa nagbiag. Makapasuron. Len, bakit? Apay na agabroad ka? Oray ag-DH ka. Nalaklaka ti magastos no sikat agabroad. Tano siya ti agabroad. Dakil lakit di ti magastos. Ne, apay nga asyak ti ibaon mo iti abroad. Sikat ti lalaki. Sikat ti rumbang amang biyak kada kami iti anak ta. Dakil nga rod ti magastos no siya ti mapan. Bakit? Ay saan? Imbagak mo tan. Sikat ti lalaki. Sikat ti rumbang amang biyak kada kami nga agina. Anya ka mo tan, Len. Kaslaki din awan arapaap mo iti biyag. Rumbang ko mga agtinulong ta, ah. Hoy, di ka man agsaw iti kasta si Kariko? Kano kasta gayam ti kayat mo? Di nangasawa ka kuma iti babae nga adda arapaap na iti biyag. Una yun ti kasta pa nagsasaom. Ala, saan ta na pagsaritaan dagiti utang ta? Agsagana kalangan. Yimpakim dagiti kawus tayo iti anak ta. Ha? Apay? Saan ka nagdamag? Basta agtungpal kalatan iti imbagak. Manon abulan di kaadayo dito'y Nueva Ecija, Rikaw. Ngam di mo matlat ta masursuro ti agdulang. Uncle, awan ano kasta? Kasano biyagam ta ginamngay? Ano sandak ko, Uncle? Awan ti sabali papanak. Talaga nga awan pa panama. Ta imposible makasubli ka ijay lugar yaw baraw. Kat pinanawan nyo mat amin dagiti utang yu ijay. Uncle? Ti amom siguro kat jak amuan niya. Ay na, Rico. Agin inawag kami ti amam. Nasa una kanyak, aninanang mo ti pilit asiningir dagiti nakautangan nyo ijay lugar yaw. Naimbag atauray kaskasanaw, na ininot ti ina mabinayadan dagiti utang nga intarayan niyaw. Ikagumaam asursuruan ti agdulang iti balitaw. Tabarang makalungaw kayo. Tano di mo aramidan dayta. Awan lat amukaw, Rikaw. When, Uncle? Ikagumaak. Basta ano sandak ko mga isuro. Len, apay ayim impakim dagiti kawusyo iti anak ta. Awan ti mapasamak ka data dito'y nagkamangan ta lugar Rico. Awan mo't lata ti nagbaliwan ti panagbiag ta. No saan aga po iti ulitag mo adinanon ta dito'y. Naglangan tayo kuman anangan iti anak ta. Len, aramidok mo ti amin ha. Agtrab-trabaho ak. Ikagkagumakasurwan ti agdulang iti balitok. Taday tamat nga ti panggedanda dito'y. Ngam di mo matlangan masursuro. Madlaw ko akas lang masurun pa yan kan ka ti ulitag mo ta nagrigat ka maisuro. Anya nga rod. Ano sandak kumaa? Tamo mo't sa anak ka na erwang magtrabaho. Tasuportado nak ni nanang idadapay iti abroad. Isong arod nga inton bigat, agawid kami pa lang iti anak ta ijayan ni nanang ko. Taiso kami pa'y apadagsan kan ka dito'y. Anya? Nawaya ka mang sarong karkada kami ijayan da nanang ko. Total, amo mo ti balay mi. Basta palubusan na kami iti anak ta nga agawid ijay ayan mi.
Awan tinaaramidak manang Emmy. Saan ko analapdan ni Len anagawid ijay balayda, iso akapilitan anaganosak. Maminsan iti makabulan no masarong karak dagiti aginak. Depende pay dayta no adda basit a masapulak iti isusurot ko kada angkel ko nga agdulang iti balito. Talaga kayat ko idinti agabroad, ngam awan man lat maasitgak amang tulong kanyak, nga uray pang passport ko lakuma. Iso atap no adagastusak, insa mirak tinagtaraken iti may sa ababoy, ket idi nailakok, iso ti inaramat ko anang ipagna kadagiti papeles ko. Iti asi ti apo, nakaaplayak dito'y Saudi kas may sa a waiter. Ngam awan pa'y ti makatawan ko dito'y, nadamag ko nga addan sa bali akadenden na ni Len. Nasakitanak iti dayjay anaamwak, ngam pinatibkar ko ti bagik, nang runak at awan met ebidensyak. Agingga ana ilipas ko ti kontrata, ket nagbakasyonak. Jakla ni namnama si Mang Patkagaya man baro. Uwan, nanang. Talaga na daras ti panaglabas ti panawan anya. Kita eman, nalpas gaya man ti kontrata mi ijay Saudi. Uwan nga rod, nanang. Nakaturog ti anak mo barok. Nabanog ang nagayayam. Kaya't mo tariinga? Saan, nanang? Baybayan niyo ang maturog, tapno makainan na. Ala, no isuti ko na, Rico. Mabitlaan ta itimplaan kay ti mainom. Nanang. Ayan ni Len. Ha? Ni Len ngay, nanang. Ayan na. Awan samad dito balayo. Kwa, barok. Talaga nga awan ni Len ditoy. Siyakla ang ti mangay aywan iti anak yo. Ni, apay ngay, nanang. Ayan ni Len. Kwa, agtrab-trabaho nga minan, kat agborbording iji ili. Ha? Wen, barok. Kasta agpaiso. Agborbording nila iji ili, tasi dagti trabaho na ijay. Iso adi mo nasangputan dito'y balay. Saan ka masaksakitan, anak ko? Ngam naglibakan ka ti katugangam. Ha? Anya ti kayat yu asawan, tatang. Adan sa bali akadenden na nilen. Anya? Naitadagpay so, Rico. No kasta. Agpay sungarod ti naidanon kanyak adamag idadagpay lang iji Saudi. Wahin, anak ko. Punutan niya man anamwam. Talagang adan sa bali alalaki akadenden na nilen. Damag ko ang masikugpay ita. Tatang, numatulungan dak. Kaya't ko maala ti contact number ni Len. Apay laeng, anak ko. Kaya't ko makasarita. Kaya't ko nga ibaga pabunyaga kung ta anak mi. Kaya't ko nga awisan. Rico. Pangasiyo, tatang. Mamati ak nga da kontak ti kadindinam. Gaputa ka anakan na ni Len. Iso atulungan na kuma, tatang. Agre-ring ti cellphone number na ala ni tatang iti cellphone ti madrastak. Sapay la kumatasungbatan ni Len ti awag ko. Talaga kaya't ko makasarita. Hello? Len, ni Rico da ito'y. Rico? Pangasim.
Saan mo apot din ti saritaan ta? Di mo mutlangan mailibak ti amin kanyak. Tamo ko. Papunyaga kong ta anak ta pinanawam iti ayan ti inam. Kat gaputa si ka ti inana. Sapay la kumata dumaray kay ti pan nakabunyag ta anak ta. Ha? Kuhari ko. Pabunyagam latan. Uray awan. Anya ka aklase ti ina, no saan ka dumaray ti pan nakabunyag ta anak ta. Rico. Para iti anak talen. Agpakita kay di simbaan. Para iti anak ta. Sigun iti text ni Len. At nakano dito likodan ti simbaan. Tamabay nagpakita kadag iti makaamamukon ko na. Ayan na nga ta. Aklunak iti bagik akailiw ko matin ni Len. Ta iti unos ti panagdan nami. Nasursurok matin nga inayat. Nang runay dinadaan kami ni anak. Ayan nga ta ni Len. Rico. Itilikod ak. Len. Masikog kan. Daytoy ti rason. No apay ajak ko makayat ti dumaray iti panakabunyag ti anak ta. Ngam kinonsensyanak met ngamin. Anyan. Una yun, Len. Diyak laing pagarup akabalan na kaliputan. Nagsakripisyo ako di abroad. Ngaman niya tinaramid mo. Pakawanan na, Rico. Pakawanan na. Nagsakit na ito ngayon naramid mo kanyak. Nagsakit. Idilaeng anakariknaak iti nagpayduma a sakit manang Emmy. Ngam awanen ti maaramidak. Taon 2015 idi nakasubliak dito'y Saudi. Iti na minsan, inawagak ni Len, kat kinunak ano kayat na asuportarak ti anak mi. Masapul nga ipan na idiayan ni nanang ko. Idi damo, nagkitakit ni Len. Ngam idi marigatan dan iti simurutan na alalaki, gaputad damot ten anak da. Immanugot matlaeng, kat intulod na iti ayan ti inak ti anak mi. Ita, balasitangan ti anak mi, taagtawanan iti 12. Kat uray pa'y narigat lata ti adda kasasaad ko iti biyag, iti laksid ti kaaddak dito'y balasiw taaw. Maipanakkel ko nga ibaga, nga ipapaay ko ti amin akasapulan ti putot ko, nga adda ita iti den na ti inak. Impagarup ko idino jakon agtalagpay iti babae. Ngam adapadak nga OFW anaamamok online, kat naaddaan kami iti relasyon. Kinapudno na, agdwa atawanan ti relasyon mi, kat uray no sa bali apagilyan ti ayan na, mariknak ti kinapudno na kanyak. Kasta akmet ken kuana. Kararag mi nga agpadpada amalpas kuman ti mapaspasaran ti lubong a pandemya.
tapno makapagsimpa kami matan. Daytoy ti pakasaritaak. Toy pagayam mo, Rico. Pagayam a Rico, umunay ti amin, agyaman kami iti panangibinglay mo iti pakasaritaan. Napnuan iti panubok ti biyag mo pagayam ko. Ngam pakaragsakak nga ibaga, nga iti laksid ti amin a napasaram, nasursurom ti nagbaliw. Kang runaan na, nasursurom ti tumakder iti bukod mo asaka, kat saan ka amang namnama iti asino man. Sapay lakuma taagbalin a naragsak ti biyagyo iti anak mo, iti baro nga ayat asimmang baykan ka. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti ingka panangibinglay iti pakasaritaan, iti programa tayo, dagiti tugo, iti dana ti biyag. Mapu